Dokter, batuk saya berdahak. Nah, kalau orang mengatakan batuk saya berdahak, maka dilihat apakah ini reaksi alergi atau kedua reaksi dari infeksi. Atau Anda seorang perokok. Tiga-tiganya harus jelas. Kalau memang karena ini reaksi alergi, Anda alergi dingin, alergi malam, alergi debu, ya tentu Anda harus menghindari zat-zat alergenik itu. Apa saja menimbulkan alergi menjadi timbul. Dan Anda juga bisa kuatkan imun biar tidak sensitif lagi terhadap alergi. Lagi-lagi kalau kuatkan imun, maka pola makan Anda harus dirubah, yaitu banyak makan sayur dan buah, diet 211 tadi, dan olahraga. Itu yang paling mudah Anda lakukan untuk meningkatkan imun. Kemudian kalau karena infeksi, maka Anda harus sembuhkan infeksinya dulu. Anda harus cek lab, benar nggak karena infeksi, karena bronkitis misalnya. Maka Anda harus berobat ke dokter. Anda boleh pakai antibiotik, tapi Anda juga boleh dibantu dengan probiotik. Probiotik bisa cari di apotik, bisa cari di supermarket. Anda bisa tanya ke sana probiotik itu apa. Yakult itu probiotik, yogurt itu probiotik. Dan kalau yang mau dengan madu, maka kebun kita punya madu probiotik. Anda boleh menambahkan dengan dengan antibiotik sesuai anjuran dokter. Kalau saya sendiri tidak suka menggunakan antibiotik untuk jangka panjang. Jadi antibiotik cukup sampai periode tertentu. Setelah itu kalian harus menjaga hidup sehat, meningkatkan imun, dan gunakanlah probiotik. Jadi ada dua, alergi, karena alergi kah atau karena infeksi. Jadi Anda perhatikan, dan apakah Anda perokok? Jika karena penyebabnya perokok, ya tentu Anda harus stop rokoknya.